بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. Ken-ijɛel Rebbi d adrum, ibɛed fell-awen lehmum. Ken-ifk Rebbi lxir ur nettixir. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ken-ifk Rebbi sser d liser, talaba n sser. Ken-isser Rebbi, yesser-aɣ ddunit wala di laxert. Wa ad ijɛel Rebbi tameddit-nneɣ akken ma nella, ama d lḥaḍrin ama d lɣaybin, d tameddit taseɛdit, tameddit tamerbuḥt. Ay atmaten, ass-agi ad d-hedreɣ ddunit d laxert. Ad nesdukel gar sin-agi, ddunit d laxert. Ayɣer asentel-agi neɣ ayɣer lɛunwan-agi? Tella ssebba. Axaṭer ass-a d ass amenzu, d ass amezwaru n ssana lhijriya tajdiṭ, tamaynut, yeɛni aseggas amaynut, 1447 lilhijra. S lmunasaba-agi, ncallah d aseggas a ɣ-d-yafen di lxir, di lehna, d aseggas, ncallah, amerbuḥ, aseɛdi. Nessirem di Rebbi subḥanahu ɛezza wa jal bac ad kfun lehmum, wa ad kfunt tlufa, wa ad d-teggri talwit, wa ɣ-d-iwali Rebbi s tiṭ n ṛṛeḥma. Ayɣer ad nesdukel gar ddunit d laxert? Axaṭer neḥwaǧ snat tudrin, i qqaren di zik, a ɣ-isser Rebbi di snat tudrin. Tamezwarut d ta, d ddunit, lɛaǧila, tayeḍ, lajila, nettat i d axxam n leqrar. Dɣa ma tebɣam ad nebdu kan si laya i d-yenna Rebbi subḥanahu di surat Lmulk, mi d-yenna: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Izwar-d di lmut qbel ddunit. U nekkni neẓra belli d ddunit i d tamezwarut. Aql-aɣ di ddunit ad nettidir, mbeɛd ad d-tas lmut, dɣa d tinna ad tebdu laxert. رحلة الخلود. رحلة الخلود تبدأ من الموت. هي الرحلة التي لا يعود أصحابها إلى الأبد. معليش، معليش. Ddunit aql-aɣ deg-s. Wezzilet ulamma ɣezzifet. Tesɛa des caractéristiques, xaṣa'iṣ. Ddunit. Tamezwarut, wezzilet ulamma ɣezzifet. Wagi win yesɛan 90 sna ad d-yini awal-agi. Win yessawḍen lqern ad d-yini ddunit wezzilet. D acu ara d-nini ɣef igad iɛacen 20, 30, 40, 10 snin? Kul yiwen d acu s-yekteb Rebbi subḥanahu di ddunit-agi. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ddunit-agi tesɛa lmufaja'at, les surprises. Yeɛni, ad tleḥḥu normal, ad tessefraḥ lferḥ, mbeɛd ad d-asent tigad-nni iweɛren, ad tent-ibɛed Rebbi fell-aneɣ. Nekkni نسأل الله العفو والعافية. Akka i ɣ-isseḥfeḍ Nnbi صلى الله عليه وسلم: نسأل الله العفو والعافية في الدنيا وفي الدين وفي الآخرة. Ad nessutur di Rebbi lehna, talwit. Ameɛna d ayen neḥṣa, ddunit-agi tesɛa lmufaja'at. Tikwal tessefraḥ, tikwal tesseḥzan. Tagi d ddunit. Tagi d lxaṣiyya tis snat. Lxaṣiyya tis tlata, semḥet-iyi, telha, d tibḥirt. Win ibɣan ad yezreɛ, ad yezreɛ. Win ibɣan ad yezreɛ, ad yezreɛ ayen yebɣa. Ayɣer d-yenna Rebbi subḥanahu di surat Lmulk, di laya taneggarut, laya 110: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل. Ha-t-an Rebbi irecd-aɣ, ad d-iqqar, a win yettrajun lemqabla n Rebbi, yeɛni d lmumen, xaṭer lmumen yettraju lemqabla n Rebbi. Ɣayr lmumen ur yettraju ara. Ɣur-s yesɛa ddunit, ad tt-yidir, mi yemmut dayen. Ameɛna lmumnin ẓran, ḥṣan belli ad nqabel Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Tella laxert, lḥisab, yella kulci yella. Mbeɛd tella lǧennet, tella tina nniḍen, tina iweɛren akkenni, tina qerriḥen. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli ddunit مزرعة، d tibḥirt, ad nezreɛ deg-s ayen ara nɣellet di laxert. Zerriɛa-agi, zreɛ acu tebɣiḍ. Ẓer kan, nekkni njerreb d akal. D akal, zreɛ, tzerɛeḍ irden, timẓin, ayen tzerɛeḍ ad tmegreḍ. Teẓẓiḍ ama d tanqelt, ama d tazemmurt, ama d tazdayt deg umkan-is, ayen teẓẓiḍ u ad tzerɛeḍ, ad tɣellteḍ, u ncallah di ddunit qbel laxert, u di laxert dinna lḥayat al-abadiyya, la vie éternelle. Tura ay atmaten, dagi nesɛa ccɣel tura nekkni, di tis tlata-agi i ɣ-d-iṣaḥ ur nɣeffel ara, xaṭer teḥṣam, lweqt yettazzal, ah? Wara d-yinin, tecfam yiwen lweqt, ad s-neqqar ad d-yas l'an 2000. Ad nettraǧu l'an 2000-agi, ziɣ yewweḍ-d, ah? Yerna aql-aɣ di 25 sna mbeɛd 2000. Aql-aɣ 2025. Qbel aseggas n 2000 ad t-nettraǧu, kul yiwen amek i t-ittraǧu. Tura aql-aɣ deg useggas n 1447 lilhijra, awel Muḥerrem i yebdan ass-a, aggur amezwaru di ssana lhijriya, di ssana lqamariya, d aggur n Muḥerrem, وهو من الأشهر الحرم, am akken teẓram, llan rebɛa الأشهر الحرم، منها أربعة حرم di Lqur'an Lkarim, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam di laḥadit ibeggen-itent-id, illa Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa akked Muḥerrem, wigi dduklen, akked winna weḥd-s, aggur n Rajab. Ula lechur-agi teẓram u teḥṣam, sɛan lajer d ameqqran, sɛan lxir d ameqqran, تضاعف الأجور والحسنات, ama d taẓallit, ama d Remḍan, ama d, smeḥt-iyi, d ṣṣadaqa, ama d ṣilat ṛṛaḥim, ama d ssmaḥ, tigad-agi akk lajer muḍaɛef. Rnu aql-aɣ deg Muḥerrem, attaya tɛacurt, u taɛacurt teẓram daɣ d acu d lfeḍl-ines. Win iwefqen Ṛebbi, iwefeq Ṛebbi ad yuẓum ass n wis 10, yeɛni ass n tɛacurt, ma yezmer wis 9, wis 10, akken issirem Nnbi صلى الله عليه وسلم, win izemren 9, 10, 11, win ur nezmir ara ad yuẓum meqqar yiwen wass, yeɛni wis 10 kan, d taɛacurt, ad yeɛfu Ṛebbi aseggas iɛeddan. Tigad-agi فرص, Ṛebbi yefka-yaɣ-d tignatin i lḥasanat, les investissements. Ɣas akken i iɛedda Ɛarafat, ass n Ɛarafat ad tuẓumeḍ yiwen wass, ad k-yeɛfu Ṛebbi aseggas iɛeddan akked useggas i d-iteddun. Ɛamayen. Wagi d l'investissement, d مشروع استثماري مع الله. والمشاريع الاستثمارية مبثوثة عبر السنة. S teɣzi useggas, s teɣzi useggas, Ṛebbi yefka-d tignatin. Ɣas tɣabeḍ deg yiwet, ad tḥedreḍ i tayeḍ. Ɣas tɣefleḍ deg yiwet, ad tḥedreḍ i tayeḍ. D acu, ilaq ara nili من الغافلين? Yak akka? Acu d-yenna Ṛebbi? Surat Al-Aɛraf, laya 205, yenna-d: ولا تكن من الغافلين. Ur ttili ara d lɣafel. Ur ttilit ara d lɣaflin. Ad nettu, maɛlic, tatut, normal, ad nfettu yakk. Ad nfettu tatut, tettwasmaḥ. رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Akka i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Lɣefla diri-tt. Tagi tezmer ad tawi bab-is s axeṣṣar. Ima tufiḍ-d yiwen 50, 60 sna ur yettẓalla ara, ur izmir ara ad k-yini nekkini ttuɣ. Ini-as yella d acu akka i d-ismektin. Ma tesliḍ i lladan iqqar حي على الصلاة، حي على الفلاح, ad d-temmektiḍ. Ma yella twalaḍ lǧameɛ, ad d-temmektiḍ. Ma twalaḍ lmumnin ad leḥḥun ɣer lǧameɛ, ad d-temmektiḍ. Ma tesliḍ s tizya-k temmut, ur d-qqareɣ ara lmut, ha, tizya-k, xaṭer tikwal, akken s-yenna umedyaz zik, yenna-yas: mi sliɣ s tizya-w temmut, ugadeɣ ula d nekkini. Yesma ccɣel, lmut tikwal, akken d-yenna yiwen, nekkini ḥesbeɣ nekkini ur ttmettateɣ ara, nekk ttwaxedmeɣ kan ad ssirdeɣ lmeytin, ad ẓẓalleɣ fell-asen, ad ten-ssiwḍeɣ s aẓekka. Yenna-k tuɣal ccɣel nekkini, deg wagi d ccɣel-iw. Yenna-k ziɣ ttuɣ belli ula d nekkini aql-i xedmeɣ la chaîne ar tmeqbert, ar tjebbant, ad d-yas wass-iw. Xaṭer tikwal ad nessebɛad lmut fell-aneɣ, neqqar-as kan mmuten wiyaḍ. D'ailleurs, Sidna Ɛmer ben Lxeṭṭab, acu s-yenna? Yenna-yas: كلما سمعت الناس يقولون مات فلان، مات فلان. As-iniɣ i yiman-iw: سيأتي يوم يقول الناس مات عمر، مات عمر. D aya kan. Teddez, tebrez. Lmeɛna-is, sliɣ i medden qqaren-as yemmut leflani, yemmut leflani. Ini-as ad d-yas wass, ad s-inin yemmut Ɛumer, u yemmut, wa nemmet yakk, ad iqqim kan Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell, كل من عليها فان. Yallah, ṣafi, tamsalt-agi, nenna-d ddunit, ɣezzifet neɣ wezzilet, nekni nenna-d, ulamma ɣezzifet, wezzilet. Mi tura yebda waggur ajdid, yebda useggas ajdid, aql-aɣ awel Muḥerrem, ilaq ad nfaṛes. Mebla ccek, kul yiwen deg-neɣ ad izzem iman-is, ad iḥaseb iman-is, ad iwali les investissements-ines iqdimen, ad ixdem un bilan, ad ixdem l'inventaire, wayen i yesɛa, wayen ur yesɛi ara, ad nwali. Ulac wara d-yinin deg-neɣ gerrzeɣ 100%, nxuṣ yakk. D aya kan. D acu d lwajeb-nneɣ? Ad nfaṛes ayen i ɣ-d-yeggran di leɛmer, ur neẓri ara. Tagi daɣ d tayeḍ ad tt-id-iniɣ tura. Ad nfaṛes tagnit n tudert-nneɣ deg wacu? Di leṣlaḥ, ad nezreɛ ayen ad nɣellet di laxert. Dagi Sidna Lḥasan Lbaṣri, ad irḍu Rebbi fell-as, yenna-yas: يا ابن آدم, a bnadem, إنما أنت أيام، إذا ذهب يومك ذهب بعضك. As-iqqar a bnadem, keččini d ussan, d acu k-iɛemren d ussan, d uḍan, d lechur, d leɛwam. Yenna-yas mi iruḥ yiwen wass, iɛedda yiwen wass, inqes si leɛmer-ik. Inqes si leɛmer-ik. D acu i itetten leɛmer-nneɣ? Ass akked yiḍ. Ass d acebḥan, iḍ d aberkan. D sin-agi i itetten di leɛmur-nneɣ, alamma k-nnan leflani, ad fell-as yeɛfu Rebbi. لذلك الحياة فرصة ذهبية. Tettunefk i nekni, nesɛa tagnit-agi n ddunit, aseggas s teɣzi useggas, iɛedda useggas iɛeddan, ɛeddan leɛwam iɛeddan, nexdem ayen umi nezmer, walakin awah a Rebbi, ayen i ɣ-d-yeggran di tudert-nneɣ, ad neḥrec akter. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Rebbi a ɣ-d-iqqar: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. A win yettrajun lemqabla Rebbi subḥanu, ad yexdem lxedma iṣelḥen, xaṭer lxedma la xeddmen akk medden, walakin Rebbi ad d-iqqar lxedma iṣelḥen. Ur ɣ-d-yenni ara d acu lɛamal ṣṣaliḥ, tagi daɣ mes'ala uxra. Ur ɣ-d-yenni ara ɛiwnet imeɣban, neɣ imuḍan, neɣ ḥeḍret di lǧanazat, neɣ bnut leǧwameɛ, neɣ sbiṭarat, neɣ lluzinat. Rebbi isemma-yas lɛamal ṣṣaliḥ. Teẓram ayɣer? Xaṭer kul yiwen anda t-iwelleh Rebbi subḥanu. Kul yiwen. Balak tarbaɛt-agi, kunwi tḥemmlem ad tɛiwnem igellilen d imeɣban. Ken-iḥrez Rebbi. Ɛamal xayri. Balak kunwi tebɣam ad tebnum leǧwameɛ, timɛemmrin, ad tqedcem. Ken-iɛin Rebbi. Balak kunwi tḥemmlem ad tqedcem ɣef taddart. Iqeddacen n taddart, mačči d ayen isehlen. Ɛamal ṣaliḥ. Balak kunwi tɛussem imuḍan ukada. Ṣafi, ur ilaq ara nruḥ ar yiwet n tama. Ur ilaq ara nruḥ ad nɛemmer yiwen n weḥric, ad t-nɛemmer, wayeḍ ad t-neǧǧ yexla. Xaṭi. Awah a Rebbi, ad nili d ineɛmaren. Amkan anda nella ilaq ad t-nɛemmer. تنتشر هممنا في جميع فضاءات الأعمال الخيرية والصالحة من أجل الحضور الفعال، la présence efficace. Ad nili d lxedma igerrzen, xaṭer lxedma ma nexdem-itt ilaq ad tt-ngerrez. Yaxi qqaren Leqbayel, yir ccɣel yettgalla di bab-is. Yaxi daymen ad ken-qqareɣ, ma yenṭeq-d uqbayli, ad ssusmen les philosophes. Awal-agi ur t-id-nniɣ ara kan akka. Ẓriɣ d acu d-nniɣ, u ẓriɣ d acu qesdeɣ. Ma yenṭeq-d uqbayli, ufellaḥ, iṛebba lḥif d lmiziriya deg udrar, ma yenṭeq-d Rebbi ad s-d-issufeɣ lḥikma d ṣṣwab s ara d-yenṭeq yir ccɣel yettgalla di bab-is, u d Ṛebbi i ɣ-d-yennan di Leqran: وقل اعملوا. Mbeɛd, فسيرى الله عملكم. من أجل تحقيق هذا الإتقان المنشود. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Akka d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, d-iqqar Ṛebbi iḥemmel win ixedmen lxedma ad tt-igerrez. Had nuɣal, ha-t-an Ṛebbi yenna, surat Ttawba, l'aya 105: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Mbeɛd, وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Nnbi عليه الصلاة والسلام, teslam i lḥadit, أن يتقنه. Di teqbaylit, yir ccɣel yettgalla di bab-is. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Bac ad d-iniɣ, ilaq ad nili akk di lxir, u d rnu daɣ tin nniḍen. Acu d-yenna Ṛebbi di surat Lḥeǧǧ? Surat Lḥeǧǧ, l'aya 77, l'aya ما قبل الأخيرة. Yenna-d: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Ur ɣ-d-yenni ara d acu ara nexdem, d-iqqar xedmet lxir. Xedmet lxir. Tagi d Lqur'an, aɣ-ittwellih bac ad d-iffeɣ lxir i yellan deg wul-ik. D aya kan. Ur k-iqqar ara ccreɛ xdem kulci, xdem kan lxir-nni umi tzemreḍ, d aya kan. Wiyaḍ, efk-asen ddeɛwa lxir, bac ad ten-iweffeq Ṛebbi ussan-a. فيدعو بعضنا بعضا بالتوفيق والسداد، بالسداد في الرأي والتوفيق في العمل. Yallah. Iden, daɣ di laya nniḍen acu d-yenna fi surat Lbaqara, l'aya 148, aɣ-d-iqqar: فاستبقوا الخيرات. Ur ɣ-d-yenni ara kan xedmet lxir. Dihin yenna-d xedmet lxir, وافعلوا الخير. Di laya nniḍen, iruḥ deuxième étape, yuli d asawen, ad d-iqqar: فاستبقوا الخيرات. Timzizzelt. Timzizzelt deg wacu? Di lxir. Di lxir. Akka i d-yiwi lḥal. Lqur'an aɣ-ittwellih. Tura i nesla i Lqur'an من خلال الشريط, surat Lisra, anda d-yenna Ṛebbi subḥanu, l'aya التاسعة, tis 9: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Lqur'an aɣ-ittwellih s ayen yelhan di mkul cay. Lidalik Ṛebbi subḥanahu, dihin yenna-d: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Di surat Lbaqara yenna-d: فاستبقوا الخيرات. Di surat Lmaida, l'aya 48, kif kif, yenna-d: فاستبقوا الخيرات. L'aya nniḍen: يسارعون في الخيرات. Subḥan Allah. Bac kan lxir-agi ad t-iẓẓu Sidi Ṛebbi deg wulawen-nneɣ, ad t-nḥemmel. Ma nḥemmel lxir, akken qqaren i teqbaylit, anda yezwar wul, yettabaɛ-it uḍar. Nekkni aql-aɣ nusa-d s axxam n Ṛebbi, ulawen-nneɣ zwaren-d ṣṣura-nneɣ neɣ lajsad-nneɣ. Anda yezwar wul, yettabaɛ-it uḍar, iḍfer-it uḍar. Tura, aytmaten, d tagi parmi les caractéristiques n ddunit. Nemsefham? Taneggarut, d acu-tt? Annu ddunit-agi ur neẓra melmi ara tfak. Telha, ack-itt, mliḥ. Ameɛna ur neẓra ara melmi ad d-yeɣli yiṭij. Ccix Muḥend Ulḥusin, ur zmireɣ ad awḍeɣ nnuqṭa-agi ur d-bdireɣ ara Ccix Muḥend Ulḥusin, muḥal. D netta i s-yennan ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Akken tt-nesla s imɣaren, هذه الرواية تروى بالسند. تروى بالسند. الرواية تروى بالسند. وهذا السند العالي. Yenna-yak asmi d-iffeɣ lǧar-is, yufa-t-id, irfed di ccetwa, irfed zerriɛa gar tuyat-is, tayuga, a lxir a rrbeḥ. Yenna-yas: "Amek telliḍ a leflani?" Yenna-yas: "Labas." Yenna-yas: "Tazmert tella. Telha tezmert. Ur nettnuzu di leswaq. Tayuga tella. Tayuga وسيلة من وسائل الاقتصاد. Win yesɛan tayuga d lmuḥal ad illaẓ." Akka, ayɣer qqaren zik tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen? Tayuga d tameqqrant, ḥaǧa mliḥa. Alors, yenna-yas: "Tazmert tella, zerriɛa tella, tayuga tella, ad kerzeɣ adrar azaɣar." Allah ibarek. Ccix Muḥend yebɣa ad t-iwelleh. Ad t-iwelleh laxert. Tella ddunit nniḍen, tella laxert, tella taddart nniḍen. Ini-as i laxert, ini-as tina mazal. Tina mazal, nesɛa lweqt. D'ailleurs akka akk i qqaren medden, ass-a kker ad teẓẓaḍ akini mazal meẓẓiyeɣ, almi d tura i ssawḍeɣ 40 sna. Wayeḍ akini kan eǧǧ-iyi kan mi d-wwiɣ la retraite, yexḍa-k ccɣel. La retraite, mi tt-id-iwiɣ, ad twaliḍ. Ad xedmeɣ un bon rattrapage. Meskin, tikwal, ulac la rattrapage, la walu, kulci. Session normale, truḥ-as. Netta yeḍmeɛ di rattrapage. Safi, xaṭer lmut ur neẓri ara melmi. Ur neẓri ara melmi. D acu i s-yenna? Yenna-yas, senned a mmi ɣer tgejdit. Dayen, madam laxert ulac-itt di lprogram-ines, ulac-itt deg wallaɣ-is. Yenna-yas, senned a mmi ɣer tgejdit. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber i tnefsit. Ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Ulac iḍ ur nesɛi tafejrit. Yenna-yas, ad tkerzeḍ adrar azaɣar. Yenna-yas, ali ɣer igenni kerz-it. Akken tebɣuḍ tesɛiḍ tazmert, tesɛiḍ lǧehd, ur tezmireḍ ad tkerzeḍ igenni. Lmeɛna-is, uɣal-d s abrid n sslama, ur tekki ndama, ur tettu ara belli lmut ur neẓri melmi ad d-terzu fell-ak wala fell-aneɣ. U Rebbi subḥanu yenna-d, ولكل أجل كتاب. Amedyaz, fell-as yeɛfu Rebbi, Lḥaǧ Remḍan Meḥfuf, yenna-yas, ṣṣlat f Nnabi Ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa, taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa, i yebɣu yuɣzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa. Madam yeɛfu yedɛan, yeɛfu yeslan. Tura madam lmut ad d-taweḍ, ad d-taweḍ. Melmi nemmut ad tebdu laxert. La vie éternelle, lḥayat l'abadiya. Dagi ad xetmeɣ di lxatima, ay atmaten, bac ur ṭṭewwileɣ ara, ad d-awiɣ kan cwiya n layat i surat Zzumer, xaṭer hedrent-d f lmuḍuɛ swaswa, d amkan-nsent. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Rebbi ad aɣ-d-iqqar, di ddunit ad tettemɛawanem, xaṭer lukan ur tettemɛawanem ara, ur txeddmem ara leṣlaḥ, ula d taẓallit ad tenqes. Yallah, yis-k ad nxeddem qiyam lleyl di Remḍan am tura? Muḥal. Llan wigad iḥercen deg-wen, xeddmen qiyam lleyl, mi qlilit, mi lketṛa deg-neɣ xaṭi. Di Remḍan neḥrec akk. Neɣ lketṛa, xaṭer ayɣer? Mi ara twaliḍ lmumnin ččuren ǧwameɛ, lxir, rrbeḥ, akken tebɣuḍ telliḍ ad tesɛuḍ lkuraj. Wa ixeddem afud i wayeḍ. Di ddunit, lǧameɛ-agi ur t-yebni ara yiwen, bnan-t medden. Wa yefka-d ṛṛay, wa yefka-d tidi-is, wa yefka-d ssiman, wa yefka-d lǧehd-is, wa yefka-d tamusni-is. Almuhim, almi yebna. Ama d sbiṭar, ama d lǧamiɛa, ama d lǧameɛ, ama d timɛemmert, ama d lmadrasa, ama d abrid, akken i txeddmem leṣlaḥ di ddunit, jmiɛ, Rebbi ad d-iqqar ad tkecmem akkenni, en gros. U tagi muhimma, hadiya min ɛend Rebbi. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. Lwaw-agi waw lḥal, كما يقول أهل الإعراب. Waw lḥal, meɛna tawwurt telli, mačči am tmezwarut-nni. Tamezwarut-nni, lkuffar, ad ɣ-inǧi Rebbi, inǧi lmumnin, ulac lwaw. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا, almi d-yenna, حتى إذا جاءوها فتحت, neɣ فتحت أبوابها. Ulac lwaw. Yerna dihin, yenna-d وسيق الذين كفروا. Ur d-yenni ara كفروا بربهم, tout court, كفروا. Walakin lmumnin yenna-d وسيق الذين اتقوا ربهم. Hey, aṭas di ttefsir, aṭas lxir i yellan, d agerruj. S lemɣawla kan, وسيق الذين حتى إذا جاءوها, mi wwḍen ɣer lǧennet, a lxir a rrbeḥ, kecmen, Allah ibarek, lmalayka, وقال لهم خزنتها سلام عليكم. Mreḥba yes-wen, sslam Rebbi fell-awen, lɛeslama-nwen. Mačči am imezwura, imezwura bdan kan tuzzma. Imezwura, lmeqṭeɛ الأول تاع الكفار: ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Ad ɣ-iṣṣer Rebbi. Wellah ar tikwal di leqraya ad tt-id-teɣreḍ kan, tewɛer, qerriḥet, qessiḥet. Ameɛna lmumnin, amek i ten-qablen lmalayka? سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, ar lǧennet, ha? Yerna nnan-as yiwen n wawal, خالدين. Haw xalidin-agi ack-itt. Xaṭer lukan lmalayka ad ken-inin ad tkecmem lǧennet, ad teqqimem kan 40 sna. Après ad tuɣalem ar ddunit. Ad tettxemmimem kan i melmi ara tuɣalem ar ddunit, ad s-tiniḍ da, ad nuɣal ɣer lḥif-nni, lmizirya-nni, les problèmes-nni. Walakin ma tesleḍ خالدين, lmeɛna-is dayen, ikfa lhemm, kfant tlufa, teɛya ccedda, teggra-d talwit, ntaɛ ṣṣeḥ. Mi d-nnan خالدين, mbeɛd acu ara yeḍrun? Ad d-neṭqen nitni, الحمد لله الذي صدقنا وعده. Ay a baba, الحمد لله الذي صدقنا وعده. Lḥemdulillah, d awal ad d-inin ahl lǧenna, ijɛel Ṛebbi seg-sen, yerna ad d-inin صدقنا وعده, Ṛebbi iweffa s lweɛd-is. الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. Ulac tamazirt n wadda, tin ufella, les frontières, les limites, le bornage, tilisa, l'expertise, contre-expertise, le cadastre, ulac akk lecɣal-agi, dayen. Ubeɛdin Ṛebbi yenna-d, فنعم أجر العاملين. Tagi Ṛebbi yenna-tt-id تفضلا منه. Ulac wara ikecmen lǧennet s leɛtab-is. Ulac. Walakin Ṛebbi subḥanahu, am akka i ɣ-d-iqqar, steɛṛfeɣ s leɛtab-nwen. Taẓallit-nni, Remḍan-nni, lxir-nni, leqdic-nni, ayen akk i txedmem, ad tafem ad ken-ittraǧu. فنعم أجر العاملين. Axir aya, surat Zzumer, وترى الملائكة. Ad ɣ-d-ifk Ṛebbi macahid nniḍen. Ad twali tiṭ ayen ad tt-isferḥen kan, d lmalayka-nni yessinumen tura, din ad ten-nwali lmalayka, وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.